Octubre 21 de 48. Mi Chepi linda. Antier recibí carta tuya del domingo pasado. A estas horas creo que ya tendrás la fotografía. ¿Cómo estás? ¿Qué es de tu vida? Si vieras qué vacío es Tuxtla sin ti. No tiene sentido el ir de un lado a otro buscándote. Todo es inútil. ¡Qué lejos está enero! Si bien te veré en diciembre, yo deseo enero. Aquí no es posible nada, solo en México. Lo tuyo y lo mío, solo en México. Nuestras tardes, nuestras horas, nuestra intimidad, lo nuestro, solo en México. Dicen que no es posible vivir hacia atrás, pero tenemos que vivir de nuevo esos momentos. Tenemos que hacerlos otra vez, que construirlos en la mañana. La esperanza lo dicta, mi corazón lo apremia. ¿Hasta cuándo te tendré a ti definitivamente? ¿Hasta cuándo dejarás de ser improbabilidad, afán y perspectiva? Yo me canso ya de escribir. Yo desespero. Yo quiero hablar. Te me estás haciendo sueño, lejanía y realidad. Quiero hacerte vigencia, actualidad sin límites, presencia, perennidad. Todas las noches, todos los días, a todas horas, te imagino y te siento, te pienso, te hago de nuevo, te olvido. Pero ya quiero tocarte, quiero mirarte, oírte, tocarte, saberte real y mía. Y todo es inútil, todo, todo es inútil. Mejor, mejor no conocerte hasta diciembre. Olvidarte de hecho, o creer que te olvido. Si estás lejos, ¿para qué todo esto? ¿Para qué tanto amarte si estás lejos? ¿Y para qué escribirte estas cosas también si es inútil todo? Por más que te regaño, no consigo acercarte. Esperar. Por favor, asesinemos esa palabra, esperar. No quiero oírla más, que ya no exista. Y mientras, te espero. Quiéreme, sé mía. Te besa, te quiere, te adora, Jaime. 6 p.m. Acabo de recibir tu carta de antier. Me alegra mucho que te haya gustado todo. Me alegras tú. Linda, con todas esas cosas tuyas y mías. Has de pensar en todas tus clases. Ten fe. Dale duro al estudio, que aquí, alégrate, te aguardan las posadas, las fiestas, la pérgola, el parque, todo Tuxtla. Y Jaime, con los que van aquí, ya son 6 ojos. Desde Ciudad de México, Fan Tomás. Cartas a Chepita, de Jaime Sabines, en el libro Amorosos.